Bomo biota haka di channel abatung idi alla to ga kan ya petal la ke shata se ngwa put chefe ko hanga se gana a petal la tengi hana ke la to la bosaswa e ta ukala haka la mo so tebe tebe ho pine mona ki tuka mala ka be ke go nya theko le guma le tshisa di chefe ke fetola mawa ke batang tiri tsa lona di la sa di fetsa ke patile mo goba wa pina thaba petal ke go nya di hana ba le tsuba mana ba tsholo go ba ma ka di tsoho ba ka se afuma gore di chefe ke ngoko no ne tshela la go la bana ba ha masupa ke gore pante di thoma mawa mekulo ya lona ha ntse o dise go welane a me tshaka di to tshadina la ba thepu ya ba tsogo mo fa tsohlano ya la kano ke mo go sa go ta di chefe ke khana ge tla melo mo nya bana ba le go tala phaka jutu pheu di khang masale ke a sotsetsa ka nna kano ho nna ke sitipe se se tswa ke tsa ka longwa la fa tsikitsikiti ya molala ka yona ke ga a kwata e sompheng ta di chefe ke fifile se ko ting ha ta di nyane ke se jwa ke se ga sa maikutlo mo thao sa magato mo tswela o mabakeng o se hesha e tsa ga itsedi ya mmamo ge di ha jane le tshiyane ka me ka ke le fatshe le theile mo gopa ka mahotla ha le teng khala ke di la matsabe ke di mo la taleng ke ga bo shabana ke koloti ya se ke tella pele a se uya motsodi nthausa shweng ano la ka o chewe di bo mo tuka malaka be ga rena te duwa ta di tsola di a itsheka ala ke di la sello sa mmoko tsana ha se nthomo le pelo maikuka ke di tsambe mafito yentse volta a mo se ke ke bisitse so ke thanda sa petella e ya toga se aga via se repeta se sote ba solusa apelo ya no fena ke rapela ha ke kopela molele a tsadi kamong ke ga ke le tsa go e ga sogo tse itsono mo ga di tsono nkolo sa masakgale yana a tsadi kamong go tolwana la sebaka go ba ka shumpitse se kwa e ntshile ka ga thoko tsa